Ndza ku amukela eka chanel ya Xitapelo Productions mi ri na mina Sagwadi wa ka 85. Loko ku ri mo sungula ku hi joyina laha ka chanel leyi hi kombela mi subscribe laha hansi kasi loko ku ri ku na n'wina khale mi ri kona share-ani link mi xerhela na van'wani va kota ku subscribe hi kurisa channel. So namuntlha hi ta va hi karhi hi vulavula hi hungu leri ri nga ku trend-eni kumbe leri nga emilon'wini ya vanhu kumbe ya hungu leri nga milon'wini ya vanhu ku nga timhaka ta ka Munghana Lonene FM xitichi xa Vatsonga xitichi lexi xi yimelaka rixaka ra Vatsonga hi ku angarhela. Se namuntlha ke lexi xi endlaka ku hi vulavula hi mhaka ya kumbexana hi xitichi xa Munghana Lonene i timhaka ta ku ri ku na masagwadi sagwadi ya mara ku na masagwadi lawa ya nga kunguhatiwa hi xitichi ku ta xixima tinqambi ta ririmi ra Xitsonga kumbe tinqambi ta vunanga bya Xitsonga ya. So lexi va ringetaka ku xi endla i ku va xixima va nyika masagwadi eka ntirho wa vona lowu va wu endleke lowo saseka eka lembe leri hundzeke. So va launch-e X_M_A 18 ku nga Xitsonga Music Award 18 so va kunguhate hi ndlela ya ku ri va ri ku hi siku ro sungula loko va launch-a va humesa ti-nominees lava nga nominate-iwa ku va va ri kona lava ka va nga ta vhoteriwa kumbe va nga ta hlawuriwa ka lava va nga ta ku va tirhe kahle ka lembe ra 2022 ku fika 2023. So lexi xi endlaka ku hi vulavula ngopfu hi xona namuntlha la a hi mhaka ngopfu ya ku ri va launch-e ti-award mara i mhaka ku ri va launch-e masagwadi mara ti-nominees ta vona ti va veke milon'weni. Lexi xi nga endla ku va vekiwa milon'weni ngopfu i mhaka ya ku nominate-iwa ka Makhadzi. Munghana Lonene FM va nominate Makhadzi ka xiyenge xa best or ya best Xitsonga or Xitsonga best female award I don't know va swi vekisa ku yini mara ya best Xitsonga female artist ya va swi veke hi ndlela yaleyo best Xitsonga female artist or Xitsonga best female artist swin'wana swo taniya mara va ye va n'wi nominate laha leswi swi nga va veka emilon'weni swinene why hi mhaka ya ku ri a swi twali hi ku ya hi nhloko ya hi ku ya hi ntiyiso wa mhaka a swi twali ku na tinqambi to tala ta xisati ta leti ti yimbelelaka hi ririmi ra Xitsonga va yimbelelaka va humesa ti-album mara va ye va ya nominate munhu wa ku ka a nga vulavuli ririmi ra Xitsonga yaleyo a hi problem ngopfu mara va ye va ya nominate munhu hi mhaka ya risimu rin'we leri ri nga humesiwa ri feature nqambi yo karhi ya Xitsonga so a leswi swi endla ku Vatsonga va va na ku vilela ku ri njhani ku ya nominate-iwa munhu loyiwani why va ve va nominate Makhadzi ka xiyenge xa Xitsonga best female artist a swi twalangi kahle a swi ti kombi swi ri na common sense swilo leswi va nga endlisa swona and a hi timhaka ta ku kumbexani ko va na tribalism kumbexani Vatsonga vo ka va nga lavi vanhu van'wanyana mara a yi twali ku va mi ya nominate munhu wa ririmi rin'wanyani mi siya vanhu lava mi nga na vona laha mi la ta vula ku ri lava va nga tirha kahle va humesa ti-album ka lembe ximali ra 2022 na 2023 va tsandzeke ku fikelela mfikelelo luwana mi ya hlawula ku ri e-e munhu loyiwa wa ku vulavula ririmi lerin'wani loyi hi yena a fikaka a ku kwatsa laha hi lavaka kona so leswiya va nga swi endla vo lo ti vulavurisa ene se swi fika laha ka ku ri mani na mani u fika a vulavula hi swona se hi sungula na ku vutisa ku kasi loko va hlawula va hlawurisa ku yini because leswi va nga swi endla swi questionable ku xana mi hlawurisa ku yini lava van'wanyana va nga va hlawula ka swiyenge swin'wana swa best female yini best male whatever mara ma-award ti-award letiya kumbe masagwadi lamaya loko ma helerile va hlawurise ku yini va landzelela swiyenge swihi so mara on the good side va ve va swi vona na vona ku leswi va nga swi endla leswiya vo ti veka milon'weni swi karhi swi nga bohi unnecessarily so ivi va lunghisa xihoxo xa vona. Of which leswi swi nga ta ku ri Vatsonga vo tala va ve va kombisa ntsako endzhaku ka loko va humesile va va ye va ya pfuxeta category liya ya best Xitsonga female artist or Xitsonga best female artist of the year. Va yi pfuxeta va n'wi susa laya Makhadzi a nga ha vi nominated kumbe a nga ha vi nominee ya xiyenge lexiya lava nga vuya va kombela ku sala va ku hoxiwa va Samisile na va Nomonde Roger na van'wana na van'wana kwalano. Mara hi leswi a swi va veke emilon'weni ku kahlekahle a va lo va sukela vanhu a vo a lexi hi ku ya hi mina, hi matwisiselo ya mina na van'wana na van'wana va lava va nga kombisa ku vilela ku ri mhaka leyi a yi nga tshamisekanga. A ku nga ze ku ri kumbexana ku va ku ri timhaka ta ku va munhu a ri tribalist kumbe ku va ku ri mhaka ya ku va ku ri na tribalism, a hi ku nga ze ku ri swona. Mara swi ve swi endlaka onge hina hi hexe hi nyaja or ha ti nyadza hina hi hexe, hi tekela ehansi na talenta leyi hi nga na yona kumbe nyiko leyi hi nga na yona eka tinqambi leti ta hina. Ene ngopfungopfu ka sayiti ra vaxisati a swo endla onge a ku na munhu kumbexani va lo heleriwa. So a vo lo ti vulavurisa swi karhi swi nga bohi. Mara ya a no lava ku ta kombisa kwalano kambe xo ka voko ra xinene va ve va kombisa ku ri va swi lulamisile xihoxo lexiya. So ho va na ku tshemba ku ri kusuka kwala ku ya emahlweni va ta khetha kahle ku ri i va mani va fikaka va ku kwatsa laha ka xiyenge ku va nga hlawuriwa tanihi va swiyiniyini hi ku ya hi sagwadi rero. Mara ya a ku ri sweswo leswi a ni lava ku ta vula swona, ni ta yi gimeta kwala kambe mi nga rivali ku subscribe loko ku ri ka mi nga se subscribe mi share na link hi ta tlhela hi hlangana nakambe eka episode leyi landzelaka kumbe eka video leyi landzelaka. Inkomu.